Ta tipo di kehonan ku nos eks kolega Leo Geerman tabata risibí tur dia. No solamente sushi, buraco, pero tambe hoki falta di mantenshon di infrastruktura kayanan rònt di nos isla. Por ehèmpel aki den Costa Rica Straat, serka ku Venezuela Straat, serka di Tat Fat Hardware Store. Ta kaminda ku nos ta aki den playa pa informá bisinan a yama, mas ku un bisiña a yama informando di un situashon ku kasi nan no por kana mas riba sera. La yena kompletamente ku yerba. Yerba, taki, tronkonnan di mata i ta pidi atenshon urgente di departamentonan konserní pa asina pasa i chapi hasi ki banda limpi pasobra ta bira un peliger asta pa peatonnan vooral den oranan di anochi ku nan no por kana ariba sera. Aki un biaha mas e Costa Rica Straat serka ku Venezuela Straat net dilanti di Tat Fat kaminda ku nos ta pa informá di situashon primeramente hopi mahos ku falta di mantenshon aki den Costa Rica Straat pa ku yerbanan ku ta krese i ta apoderá kompletamente di e asera unda peatonnan di ku kana i ta bira un peliger pa e área. Den pasado ya kaba bisiñanan tur ki banda tabata paga pa asina personanan privá hasi e aseranan limpi pero no por keda paga esaki mas mirando ku esaki ta responsabilidat di gobièrnu pa asina departamentonan di gobièrnu, DOW etcetera pa por mantené e kayanan di Aruba limpi. Nos spera ku pronto aki spesifikamente por risibí un atenshon urgentemente. Nos sa awoki ku tin un gobièrnu nobo i ku por bin un maneho nobo tambe. E próksimo minister di infrastruktura lo ta minister Mike de Meza si a logra huramentá. Aktualmente minister Arthur Dowers, meester doctorandus Arthur Dowers ta enkargá ku e kartera di infrastruktura. Pues ban spera ku lo tin un maneho nobo pa ku kareteranan, kayanan rònt di nos isla pa asina Tin un plan kon ta bai mantené e kayanan limpi i no kada biaha ku bintikuater ora ta keda risibí yamada pa e departamentonan aki por aktua. Si nos no avisá, nos no ta resa esaki na klaridat, ta parse ku e departamentonan no ta sali i mira unda nan tin ku mantené nos kayanan di Aruba limpi. Ku Diego Lugo, mi nòmber ta Brian Koolman pa bintikuater ora dòt kòm aki den Costa Rica Straat, serka ku Venezuela Straat, tresiendo nan atenshon di departamentonan di gobièrnu pa por fabor bin hasi limpi den e skina di kaya i tur ki banda pasobra E yerbanan ta kresiendo, tronkonnan di mata ta bisa apoderá di acera aki na playa.